Hola. Aquí estamos en la fogata en familia. Estamos en el Summer Camp 2025. Ay, el mío no calienta. Mejor me lo como así. ¿Cómo está mi sol? ¿No calienta? Oh, Mal criado. Hay que ponerle más lenta. No, yo porque creo va que a la ser- leña lo vamos a sacar más encima. No, ahí está bien. Vamos a saludar a papá. Y esto como la galleta. Un saludo, pa. Hola, hola, hola. Ahí está su marshmallow. A ver qué tal está. Riquísimo. Riquísimo. Ahora sí volvamos. Vamos a ver a la Bubu. Bubu, un saludito para todos. Estamos en una chacra muy bonito con todos mis nietos, mis hijas. Me siento muy feliz, hijitas. Vania, tía Mónica, ¿a quién vamos a estar dirigiendo, hijitas? A todos en general. Bueno, hijitas, que estén, lo único que deseo, que les pido a Dios, que estén bien de salud y que Dios me las bendiga por ser tan buenas personas. Las quiero mucho. Ya, muy bien, Bubu. Uy, Pasa, pasa, pasa. Se apaga, se va a ¡Oh! ¡Ah, Le gusta calentito, le gusta calentito. demasiado caliente es eso. Oye, ¿qué pasó? Es rapidito nomás, si no se consume. Eso iba a quedar sin malo. Uy, uy. Ya. ¿Tú no quieres? Espérate, que quema, ¿no? ¿Qué tal estaba, Teo? buenazo. Buenazo. ¿Gordo no quieres? Lo caliento, pero. No, ya nos vamos. Chao, digan adiós. Adiós a la cámara. Bye. Adiós, adiós. Adiós. Chao, pa. chao, chao. Acá jugando un poquito de ping-pong de mesa. Y adiós. El Spike. Allá, chao, Spike. Muy bien. Eso fue todo. Estuvo muy bonito este paseíto en familia.